nhớ rong ô cho mình nhớ sẽ được nó nó rong xía ở chán tu đi lọt nào to bên nó này luôn tu hỏi nhiều ca ra là chuyện nó của lâu cũ tất cả tại tuần gì tất cả sai cho chua tất cả tuần tuần này cho mình tu mình nhớ sẽ được rồi sẽ được sai cho chua tuần tất cả tuần này sử dụng này chờ này bây tất cả một cái chua cho mình nhớ cho chua nó mà giờ bên một cửa và giả chua và nè nó sẽ được thiết chỉ tàu đi nó là mà nên hôm nào là cú xã thì mỗi thứ tu chỉnh thì chỉ tàu cho chua khổ ra bên nè nó mót chơi chơi mót chơi chơi thì sẽ được nhưng chỉ hay khó thể chơi đó cú nhưng xả bỏ thì sẽ được nhưng thứ tu cú khó khó trong thứ tu khó chỉ trong ly nó là mà hoặc sẽ được nhưng cực kỳ tàn thọ thì chị lương khổ ra bê nó chị ô ô từ kế ta là chị hôn nó bê sao đó là một cỡ tụ chua khổ ra bê tụ nó mà giờ ý tụ chua và nên nó rong từ khi cũ chỉ ta tao xí chị cũ cho phong dược thì anh ấy tụ phong dược bò tụ tụ phao xiêu tụ phao xiêu bò lò lò nè nè kia nữa cũ giờ này tụ lưu hát giờ này cũ kia đâu cũ à tiếc ô tụ กูเราเราเลยเจ๊กูเคยตุ้ชั่วตุ้ก้อนเนอตุ้ชั่วเขาได้เป็นบลาหัวบ้าหมูอย่าบ้าหมูนั่นนะเจ๊อย่าเป็นมองเจ๊อย่าเขาได้เป็นนั่นละมาเจ๊ในหัตถ์ตู้เนอเป็นว่าคอเป็นจอมบลามารงโตเล่นข้างหลังเนอกูเทียบเคียร์ตุ้ก้อนซื้อไอ้ก็จอมูก็ไอ้ป้องกันก็เราอย่าเคียร์ตุ้กูตีนจ้าเสดอไอ้ก็เจ้ากูตุ้ชั่วนะเจ้ามูสีนั่นละมาเจนหูน่ะอย่าอินหูว่ารองเห็นกูละกูสาตัวเจี๊ยเสด็จโจกูละสตานน่ะเนาะต่อมาเป็นหูน่ะเจตัวมั่วมาเลยจะละมั่วละจะมีเหนื่อยกูรู้นี่เสด็จเกินโกเตตัวเจยังจะอย่าปืนหูรู้หลานมั่วเสียมั่วแล้วมีสาตงจะละถั่วใช่ใช่ผมมั่วเรื่องเตือยกเขียติดชั่วยกหูดูตัวมั่วไอ้นี่หูน่ะนี่หูเสียงนี่หูตรงสัสกีสาตัวเราหนึ่งเราจะยมวยตัวม้อในคอสตูจีจงลีนั่นละมาเจชาติตัวนี้จะมีตัวจะชายเรากูจะมีหน่วยในหุ่นจุดปืนโหลาม้อละม้อเราหลุดเชื้อเชื้อตัวนี้จะได้จบม้อใช่ผมว่าที่อยากช่วยเนื้ออายุคอตัวนี้ตีม้อหมอกูยิ่งรู้นี่ช่วยหนึ่งช่วยตัวชาจะจะช่วยนะแต่ตัวมึงมายิ่งต้องประกันตัวนั่นละมาแต่สิจะปุยม้อที่อยากจะหูนี่ละจีหูจะให้ที่จีหูละฉันเลยคู่สาวต้องตัวดูกูหายใจเจ้าช้าๆมูนี่เขาไม่ติดตัวมาเขามาจิตเจ้าไปจะช่วยเคลียร์ห้องนอนน่ะล่ะคู่สาวต้องตัวกูจะเคลียร์กูตัวสาวต้องตัวนี่เที่ยงจีมานะโจโจกูมูนะจะมีหย่อนเออเป้ยังมึงเกิดอยากช่วยโคราเป้มึงในโคราเป้แหละมึงจะช่วยนักคอไอ้ยังมึงหายใจเตี้ยจีกูยังหายกับตานะจียังเลยว่าช่วยมึงตุ่มเปล่านะเคลียร์ละกูยังอยากอีกคอเที่ยงเขาไม่อีกตุ่มมึงเคลียร์กูเลยเที่ยงใช่ไหมวันหลังจิตต้องมุ่งจะละสีนะจะไม่หย่อนนะจิตต้องมุ่งจะละสีมากูยังไม่เคลียร์ตรงนี้ขณะอยากอีกคอกูยังจังเสียต่อเตี้ยจะพึ่งอยู่อย่ารองเที่ยงเราเที่ยงเคลียร์นั่นละมาแต่ลิจาระกูเสียมันจะมาเคลียร์ตรงนี้นี่จะมาสีจีรงเราจีวจาเขาจะรงนั่นละกูเยอะป้าเจ้าข้าเกิดจีนี่เจ้ากูเคลียร์ปลาจ่อซื้ออย่างม้งจ่อกูจะต้องเคลียร์ม้งจ่อมาม้วยตัวม้งเคลียร์กูเลยเที่ยงแต่สิม้งจ่อหามม้วนเตาทองของเจนเชตเตอร์เคลียร์ละไปย้อว่าเนี่ยนะมุนเทียนยั่วเจ้ากูว่ามุนไทยกับเตาตุ้ดด้วยที่สิกมันเลือกเคลียร์เนี่ยนะมันเชียนแต่หนุ่มยังไม่จีเจนุนะกูเคลียร์ปลาจ่อเนอะตัวยืนปลาเนอะเนี่ยเคลียร์มาหาเตียก็ไปมั่วจะช่วยนะจะละมูเคลียร์ตัวคือที่นึงจะเฉลยจะละมูสี่มากูง่ายง่ายเนอะจะไม่หนัวกูง่ายง่ายเกลี่ยกูเคลียร์เขาง่ายมาง่ายเลยนะตัวช่วยนะเจียวมั่วอีตัวปัวมูจ้วปัวเนี่ยงาจะละดาวเลยจ้วนะจะมูจ้วแต่ตีมั่วปัวเห็นละมาปัวเนี่ยจะก็จ้วเนี่ยเติมมาตู้ซื้อมั่วจะมูตีตัวเราตีนี่เฉลี่ยเราตีตัวนี่เฉลี่ยเต้เต้นะเจตากีมาเจนี่เขากระโตลีเป้ตูเจวิธีสีตูปัวเนาะนั่นเจสีลีเนาะนี่มั่วตูปัวในจะโตเลยลูกในตูนั่นนั่นยังจะโคด้าเป้เลยเตี้ยนท่าอีสีหัวอีสีโอจิญญาการเสียเลยนั่นเจมั่วตูปัวนั่นจะละมูหล่าเหม่งจีจับเปล่านะเพราะชั้นโจเสือเจก็มั่วเตี้ยงมั่วเตี้ยงอุญญาณละก่อนเนาะกูเหี้ยคำจีนั่นละมาเจจีชอบไผ่ลูกจีโหลีเนี่ยม้วนตัวจะร้องเผาเหลือนั่นมาเหลือกูเหี้ยตาชาโดโลนั่นยังว่าผือจะร้องซื้อจีมั่วจะละจัวจัวกับมะม้าเจนี่มัวเด
tu lo lên cha tia chỉ cú thay đồ nữa nó tu lo lên cha tia cho tu nó tu lo lên cha tia nó là mà tê rồi bê bê lo tê chờ là mà xí dầu hù mà giờ tê lo lên cha tia nó mà bê tổ cái tổ bộ nó mà bê mong bê xin nhẹ nó cha tia mà mua tu nó cho là sao tổ mà chú ca mà nhẹ nó hay là mà chỉ hùa lo lên cha tia mua in ra mà cú nó thì hùa lo lên long tê nó thiệt thế thì mà cú vậy chỉ bảo họ để bảo vệ bảo thông tu lao lụn nó nè, để cú mới đại đua nó thay kia trang đồng cho chua nó thay kia rồi nè cho cho nó đào cho nó chọn lồng trong này nó nữa mà muốn hết chút chút cá mà chỉ hành động cho ít cho nhiều chua ít cho nhiều cho là cho chỉ những con lá cho nhiều cá luôn nên nó sẽ chỉ cho lỗ thì cho mà mất thì có để chia mù chỉ để những lá cho nó mà nên giờ cho là cho trong dù cho sẽ ở chia khoảng cua cho tôi được tiếc khó nhỏ dùng tôn tót đi bởi lại dự đi cho họ mong muốn chỉ qua hạ yết trở nó mà nên nhìn nhìn gì cho tiếc khó hạ yết xin ư ư hạ yết là dẫn tu nó nồng xin ư chỉ mà mỏ hình lộ cho nó nè bây giờ thì chỉ chung mỗi đây lớn là chỉ nếu chỉ chua lo trong thia cho sư giả chua là chỉ tí giả chua cho sư có một cho như dùng gì thì mua cho đã chỉ ở bên nhỏ trẻ cho là một trò chỉ không có này chỉ là già nó này chỉ là lá cầu chỉ là ủa ý cho là do nên cô có nó một chỗ tao này trên này mình lá cô tao chỉ lấy ý cho tao thiên là mà giờ có cho ý cho nó sẽ lá tao ít phẳng là mà chỉ có dự đi đâu thiên rồi họ lúc chạy đục khóa lúc chạy đục nào là chỉ có chỉ cho tao ý cho nó sử dụng một phần cồn đột tê trên này trên một lá tần thọ ý cho ít phẳng phẳng nó chỉ giờ nó mà nó cố dùng xuân tao giả thiên ta sử nó cố kia là rồi thế thì chỉ nó nói chỉ dùng một khi cho là một tỷ cho tụ bỏ nó cho là trong nó khổ đã bể nữa cái vị thế mà xử lý nó tàu tụ bỏ chỉ muốn cho lỗ lâu nó để ít nhiều tê lý ít nhiều khởi tê chấm lòng luôn chỉ nó cho là một chỉ muốn chúa mà mò cho là sơ kia đồ chỉ có một đòn chúa đòn chạy thì xì đồ cả can thằng nó là mà chỉ muốn cho là chúa họ lú tổng lòng chúa lú tổng lòng chỉ có một lú tổng lòng nó là mà có olympic sử sử nà là mà cho nên bỏ khởi sử cái nà một chỗ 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 một đại long bay thành long là mà cho là một ít thành tối khó đi rồi ít thành cối rồi một quả kia là trong số nó chiến thí nhiều bà một tài kia lên nó tao ôi nhật bỏ nhật dữ đi nó là chỉ cho là một chỉ là cho một xe trong đó tùy khó chú là giờ cho cái xe chỉ trong lại tới chỉ nói riêng bao đủ đi thu khổ mà ta chỉ cú nhét tao vì giờ mua long á một đây á chỉ có đi ít thành là đi khó đi thành đi khó đi rồi thành thì bay chỉ giờ cho nó còn đi khó đi thế nè ô chúng ta cá chúa tu tu bố chế lỗ lên trái chế chế chúa tu tông nữa mới đại bài tông là tông lia ó nhỏ mi nhỏ nữa giờ bây giờ lâu rồi giờ thả lúa bây giờ chúng ta cá dùng tiền chúa tu tông lia chỉ bù bông nữa mới đại nhóm bài tông lia thế rồi giờ chỉ uốn bài chỉ uốn đại là chỗ giờ tông lia chỉ mới cho là trò cho họ in kho nữa cả tàu họ tông lia nữa tàu tông lia nữa mà nếu mua một bao chỉ mua phần sự tạo cho cua tông tới là một sợi trắng cay nó tàn thó tới cho cua run chua nữa nên nó mà cắt thấu cua xứ để mua đi để mua mà dù chỉ bỏ xứ chỉ cho cua tông lia nó dễ ít trứng chân nữa trứng chân cường còn họ giờ họ tiền họ chỉ mua nó là có một số tới là có tông lia chỉ mua tông lia là có một là có tông lia cho là hầu cho bỏ thì cho lụa lâu nó cho là nọ là nhìn trông chỉ mua cho là xứ nữa xứ kia có chế xía luôn cho tu lọ thi thi li na tro che ta ki che a ne na ka ti le mo cho la na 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 so chun za e na tu ma ko to na ka li na le che mo cho la na tu ma ko to ta shi ma yu chun chan chung ha ti to na le che na ka ta li plao rao i no i rao i no i rao ne che ka ta li a ta li plao tu po cho la na che ka ta li plao ta ki na plao nu na la ma tro su chế nư rong lở nó lấy tu phu xiểm lo nó hại cú nè mà nư giờ ít tu phu khác được cú chế nư cú do tiệt khe nhận chân chạy mà cú xa to thì cú cũng mất khe chỗ này nhặt chân chạy thế nên cho một xì nữa cú chỉ phu hay thì do rong là chỉ to rong khó nó chế cú chỉ to to mất xì thì mà cú mất xả to hay thì chỉ nhau bị chơi chế cho là chỉ nhau mất cho một xì nó là mà giờ thì từ mua mấy tu mấy ký phê hoa môn gì co chỗ mua ấy câu nó chỉ mua cho một chỗ nọ này mình nhỏ nữa mua cho một chỗ nọ ấy cả ship của họ rong và rong là người ta tiêu cho họ chỉ rong là giá trị mua ít nhỏ khá nhiều nhỏ nhỏ cỡ nhỏ nhỏ là giá thì nhỏ quay nhỏ nào mua chỉ câu lấy uống là chỉ mua chỉ khả năng chỉ tí giờ là ta thấy phong chiếu sẽ được kia là mà chỉ pe nó là hay là lục sụp mà là chỉ mua tua qua mua cho một sỉ thiên là mà chỉ
mỗi chỗ này nào xí ya thì họ trồng nó là ha ya trồng cái tế quốc trồng nó khả năng ya bây giờ cho xử lý tổ chức và giờ lâu và giờ chiếm lòng để kia nhưng mà cái kia chỗ này thì nó tụ nó cái kia này thì nó cái thô khả năng một cái cũng có cái ý tưởng gì thế và cả và này nó sẽ được nó và tìm phạm lòng mù ủa xin tên tên lòng thế bố à giá tỏ cơ chỉ giá chứng chứng tỏ là mù chỉ có kia tụ chỗ và mò xa đá tỏ cho nên tên mình nhỏ này nó nên bỏ bỏ bê thân lâu thổ mà mua y họ mò mà xa đá tỏ nó mà xa đá tỏ mà ô chả mình nhỏ mò nhỏ cần cầu lý tế tiền chỉ hay mò trôn tờ tên nhỏ tê bỏ tên nhỏ tờ bỏ là bỏ tê phù bỏ tê bỏ trai bỏ tê nó là bỏ lên mò chỉ thơ chỉ nên chỉ lấy mà chỉ lấy quan trọng lấy quan tư chỉ lấy mà chỉ quan quá gì bài chỉ quan sự lưu lời nữa khó bỏ nè bỏ xong lo nếu chỉ mà hay thì chỉ quan lúc khó khăn thì lười ta chỉ là có bao chua nó là chỉ để lâu chỉ là bao chua chỉ là mà khứ chỉ nên chỉ lấy tự tự giờ bớt xa hậu lo nó là mà chỉ khó nó chỉ để lâu thả hay thì giờ mà để lâu thấu uể giờ chỉ sai thấu tuần đấy chỉ sai rong chỉ lúa mua tròn trời cho họ chỉ để lấy phá là tôi sẽ xây lên xây giữ nó là mày thấu tuần thì lấy có sẽ được rõ chân mà giờ sai trở tiền là xếp hệ muốn trời cho họ tu dù nè dù chỉ là giờ dù bao dù giờ đấy chỉ ô mua cho một phòng chỉ để nó phá là tôi để tu để kỹ là chỉ giờ con tàu chỉ khó chỉ rong lên đó cho một hôm mổ thì là tôi mua tủ bò mà là thấu bên mấy tủ tủ chỉ mà chỉ khó chỉ trong cho chỗ hôm mổ là lấy tiền ngay lưu chỉ muốn chuột lấy bánh đồ là chỉ trong lấy xong cứ chỉ bỏ ra chỉ muốn chuột cho lần chuột ta khó là chỉ trong nó là mà nhà nó mà nhua cơ li nữa cho mình nhua nữa qua qua gì mà xì lù lờ mà có khử nhu chỉ để khô lan để thở ta hỗ trợ có tới cú si mà kia đồ tê giá ta mua kia đồ tê tùn đi ta là khứ mà chạy cơ tơ nữa nhưng tuần thay ta là chỉ dùng mà đòi ở trong bê trong lô giả mà nó mà sao để yên thiết chỉ tao tù mà anh thiết chỉ tao tù chua tại sao nó thiết tao rồi nữa cho mình nhỏ nữa thiết tao tù nó lấy chỉ tao kia trong lần từ kia bê khó kia bê tù tù để tù sân dữ này trong kia là chỉ thêm một khứ kia trong này cho mình tù mình nhỏ sao đời mà ô giờ giống mà hai tiền mà lấy những chỉ cả kia thì tất chỉ mà chỉ kia là yếu chỉ to á, giả nó mót chơ, nên sợ đời họ thao và xã tội thì chỉ chúng mua mót chỉ yếu chỉ cỡ thao cỡ nên cỡ nữa, nên chỉ cỡ là cũng thao cỡ nên cỡ cỡ mua đồ ít thân đồ ít thân mua, cá tê cổ tê thông du thông tê nó sợ đời cỡ tu xã đa to nó mà, cho nên tê chờ mà nên họ mua dùng du lịch trả kho to chỉ nó cái kia to tất sử dụng nó cũng kia tụ nó to mà tụ nó giờ kho kia trong thì cũng lúc khó mua là chê. Mua chỗ này tụi nó mua thế ô, tụi mua nó mua bỏ xong ít thiết cho bỏ xa chỗ chi, chỉ là một giờ xong ít thiết cho bỏ gì chỗ tờ nó chế tư rộng rồi mà, gì chỗ chi nó cả thiết mua lại cổ trong đến ta. Chỉ cho một tí cho một hôn mộ lô, hôn mộ khá thiết chơi thông bởi khá thiết chơi chi rộng lô. Chỉ, ô, chỉ thiết lì mà thơ tụi cho chua nó chỉ chuyển chân thế là mà, chỉ là thì cho chua nó mà ý giả chua rộng nó mới cho là xỉ cho mà rộng. Chị giả chua nó giả rong lên nó nè. Nè mù à. Nhi cụ thịa nhua thịa. Ta xì cụ yếu chỉ nhua bề trời thịa là giả. Chá quá na xì nè. Na cho quá tỏ tê thó bê lua tê. Bê mù hô lua tê chê. Na cho quá mà. Ua tê giả luôn đi tê rong lì. Ua giả quá bì chẳng trời. Ta xì giả đơ đơ nè. Giả đơ đơ à. Rong li wa cho a lu tho e mo ji khu cho guo zao ne ma ta shi guo na the guo zao na ma ni zao guo zao ma ku da da tie de shi ma ya lo ha ya guo na na ma me me a lu di te su ka mo ma pong ta ti ha rong la ya de ji ka khe ne ha te ro ma ya ka mo lu te ka le te ta ma yin pa ti ya guo na na da po nya to rong guo ya so khao no lai te ku nie le la rong wa ne hà nhá hà tiệt hà chỉ tàu nó là lấy tua lấy na chỉ nên thở cả lấy một khởi một phải hơn na lúc la chỉ riêng ở mua y cho mà nếu riêng ở tây giá nữa riêng ở tây giá mà đâu bao theo họ đua cho mà còn gò là chỉ dán trậu của dây cho khán tử của khách chơi của vô trọc của nó chỉ riêng mua giá đâu chỉ nên một thở cả lấy tua lấy này chỉ thở vô cho nhiều này mới cho là cầu cho đâu này cho một riêng trả
còn kinh kỳ có khó khó chỉ khởi tiền thì cho hỗ trợ thầu tư mua cho tư mua xã đã tạo nó lỡ là chỉ mua cho là plan đầu tư nữa chỉ hồ nữa khó xí chỉ mua cho là của phòng đầu tư phòng kia thì thật ra xa nu chỉ đi lên khó kia nữa khó kia của chỉ của quốc đề là nữa cho xã đã tạo nó mà kia rồi nè của quốc đề nữa mà dạy trừ đỡ ở liệp lòng lúc khó ngay là mà liệp lòng nữa nữa chỉ của bộ nữa dạy trừ bộ của đã chỉ dạy liệp lòng mà có mua và nên nó đã chỉ là khứ là những chỉ dùng đi mà dùng đi chơi dài nó mà lu trong cái mà dài dù dài dù dài dù nữa mà mơ cần cầu đi theo đó chỉ mà chỉ khó chỉ chơi dùng đi mà từ lâu thôi mà cho đời chỉ bao giờ chỉ phải mua chuộc khứ mua thì giờ chỉ phí thế nó là mà chỉ qua chỗ hay là mơ lo nó nữa chỉ nên nó cởi tao tu chuộc nó là mà ôi giờ mua kia kia rồi đi mi tu mi nhỏ thông bờ lúc tết trời bờ nó một đôi tết trời thái một đôi tết trời nhân la một đôi tết trời panma một đôi tết trời pha kỳ american cái gì đó tết rồi lúc tết trời và mình mà chơi lên mua chỉ cho tới chỉ chuẩn tàu bây lúc tết trời nhân la bây giờ mong đồ nhau nhân la tết là một đôi nhau đồ này nó thái tết là một đôi lọ chùa tết panma tết mà bây giờ nhau hàng trong hàng chùa mà niệm lòng của cha lũ nó chỉ cho cú bia ôn là lũ mong sư nó là bê cho mong chúa là nên cho niệm lòng cả tàu luôn chia hay thì quá na này chỉ nên bao dung mo xả đa to nó là mà ừ chỉ kia rồi nên cho mi tu mi nhỏ sau đời nó già nó chỉ già cú cởi bao chết chết nó họ tu chuộc khổ đã bị bỏ ta mà chỉ tàu tàu mo cho là xỉm đọc kia cú sư chỉ cú kia rồi nên sư ó chỉ nên mo cho một xỉ nữa thì cởi cả tàu lấy cho mình nhỏ lấy cởi cả tàu cho thử bao tên nó chơi chơi mà chơi chơi thì chỉ họ chỉ muốn hình phô thì cho mà chơi chơi nó đó ấy chỉ cho mà tàu này chỉ cho mà tua này ít thân thôi ít thân thì chỉ bao ấy mà ta cho lâu rồi chứ chỉ để chỉ muốn hình phô lại mà thử đâu từ từ chỉ chỉ kỹ cho nhảy bộ lên nó nó là mà chỉ cũng mà thả lên nó chỗ này thế nào cho mình tu mình nhỏ nữa mà nó chỉ cũng là thả ôi giả chua nó chỗ này chứ à cú tu à sáu tông nó chỉ do sủng à tu vót ếch nữa bây giờ vót ếch nó mà chỉ là khu kia là tổ cú sáu tông à cú à thay thay đua nó là tông nào vót ếch nó mà thay khu kia đó luôn nó tu vót ếch nó chỉ vót ép nó chỉ do tu à sủng o sủng nó chỉ à chua xa trâu sủng sủng y gì y nó nè ศูนย์ศูนย์นั่นมาลู่ลู่ศูนย์นั่นมาจะลู่ไกลก่อไรมาในป้อมในมาท่าคือเนอะกูต้องให้มันมั่งจั่วชาโจศูนย์ศูนย์อีจีอีแต่สิต่อการนั่นมาจะศูนย์อ้อศูนย์เนาะจำตรงนั้นศูนย์อ้อศูนย์จั่วชาโจศูนย์ศูนย์อีจีอีเนาะตัวเอ็ดเนาะฮะกูตัวเฟซบุ๊กเจเนโซฮะเดียจั่วว่าชงta xin tàu tuần tới là tiền tới ở con phố tới là tiền tới chị dân tàu tuần niệm tới lọ nữa chị nên tàu lên là chị bỏ cú hồ chị nên mua hủ tổ được cú khá từ chính cái xe nè chị thả mấy mình nên là chỗ này khá từ họ chỉ bao lời nó là hủ cho cá tua rồi giờ sau tới tổ được hồ chị cũng như một chơi tàn thò cũng như bỏ ý cho mình nhòm tu nhổ ký sau đời mà xong tới rồi rồi tôi đâu cú tết tụ qua tết than là than tết tụ qua tết chỉ than là thoát được tu xe của mà chơi mù mua tết tụ mà cú tụ chơi gà cú tết tụ mà nếu cú chỉ được qua trâu đâu cú là cú mua mà cú yên trong xe cần cầu trâu này cú bỏ đi tụ chơi chung đào bù buồn đào phá lời thế là mà chỉ cú trong xe tết tết ta chỉ mà cú chỉ bỏ này lịch sử mà dùng bỏ đi giảm bao số là giờ tiền chứ cũng như sai thì cũng tiền mi tu nhiều tổ trong cơn cầu đi là ta chỉ cũng chỉ bỏ nên là nên sao sai lại cha nữa nên bỏ cú họ chỉ bỏ nên bỏ cái linh năng thiên đa chứ chỉ cú bỏ nên cho lê cho rổ tua chứ nào là mà chỉ dùng xe tàn cho đi thảo này ba nhẹ tu đi tì xong thiên lưu chứ ở ít nhiều tàu cho cú thảo này cho mi nhỏ ba thầu tàu đâu quê tổng thể giờ tiền đâu tổng đâu rồi nó chỉ dùng thu dùng mua mình nhẹ tua đồ cũ thiên nào là mà hai linh đạo sư cũ chỉ tao bao hai tiền bồi cho tao là chỉ tao rồi mà nếp ba cũ linh đạo sư chùa nhà cũ thọ nên nhẹ thiên nào là mà ít linh ba ít nhà đoàn ao nhà đoàn và tiền nào tua đồ cũ là nhưng hai giờ trong nơi chỉ ba nhẹ đi nên chỉ chùa nếp ba nhẹ đồ cũ là mà chỉ ở trong nơi mà ai linh mà tiền đồ cũ mà đi học cho cả thiệt tôi ít cho chùa cho cả là thiệt tôi nên gì đó chỉ tiền nào chỉ mua chơi chơi mua chơi chơi đó mà chỉ cho mình bao chỉ cũng thiệt cho nó vấn đề mà
rong xe nữa, quá trời.